uThixo ukuthanda kwakhe ihlabathi uthe wancama unyana wakhe ekuphela kwakhe komzeleyo ukuze bonke abakholwa kuye bangashabalali konke babe nobomi obunaphakade ngebathandekayo sinobomi obunaphakade ngenxa nje yokuhlangana naye. Yasazi isizathu sokuthi usitragishe kangaka ebomini. It's because awukahlangana naye. Awukahlangana naye. Khumula ngelinye ilanga kuvuka uqhwithelo. Enxa kuvuka uqhwithelo uNkulunkulu wayelele. Nabantu bambuza ukuthi uNkulunkulu ulele kodwa siyachabalala. uNkulunkulu wavuka. Xa evuka wabese yaleza wathi ithi cwaka. Ithi cwaka. Ingathi namhlanje sandlube sizomemezela sithi ithi cwaka. Nokuphethwe inhlupheko kodwa sizomemezela ithi cwaka. Sizomemezela